Олимпиада теметин салгатака, букемне Бразилия футболга хамандата хоттурута сухоньюр. Беги корреспондент мы Рио-де-Жанейро самый биллер футбольный клубугар Фламенго базатыгар сырыттан. Сели Степан Пасельская сюжетыгар. Фламенго клуб базата Рио кенгер турар. Тыгынчақ 195 ылга футбол болбаккара парусный спортка тоғылынан арылывы тәрәхен Бразилия бастығы төрттемит клубтарыттан бир дестере болар. Бүгін Фламенго онтан тақса спорт көрінгінен жарықтанар жану Тюмер. Олырын самый билдер көрінгінен билден турар футбол болар. Клуб аныға рехетіне вере көте көрсеуға Фламенго клуб самый билдер онна чута маған пеледен атынар Зико кенене дүргі полу тыңча 913 сыллаққа Зико андайду бастың футболихынан аттамыда. Фламенго ен Рио-де-Жанейро онна бүттін Бразилия самый билдер клубы болар. Статистиктер ағыларынан Фламенго ылжачыларын ақсана 4 миллионтан тақса кейін. Беге білген Фламенго жарықтандар кейінгер кәлен тұрауыт манына футболистар оларын бүгін соқтар. Тоғы жетерген Америка, онына Британия хамандалара манына Олимпиада білімненелер жарықтаналар. Білген клуб база тұр мағығын онына музей үлелей тұрар. Фламенго ғылучы сетей теген тұғынчы 911 сыллаққа Кубок Либертадоре сылбыта онына ол кеннеттен Ливерпур хаманданы 3-0 санынан кыян интерконтинентальны кубок қағайына болбыта. Фламенго Бразилия бастың стадионы бар Мараканаға жетеға ұнюларын үйтар. Оларын білеген манна Олимпиада күріктейлері болы тұраллар. Аэропорт Якутс, Чаран 21 век строительный рынок, онна Азия олара дирекциятының өтінен оғылар Олимпийской кораттан сонымлары күтіп бәкке көрін. Степан Пасельская, Радимир Томская, Саха телевидение, Бразилия.